Nyob zoo, nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg, ib tsoom niam tsoom txiv nyob rau saum huab saum cua txhua leej txhua tus na yom. Hnub no ces kuv kuj tuaj saib nplej os, tuaj saib nplej puag tom plaub hau nyuj puag tom no, ces kuv kuj muab tsom tsom li no rau nej saib os. Kuv coj nej nrog kuv mus saib kuv cov nplej na cov phooj ywg. Es nej ho los caum caum kuv nrog kuv mus saib nplej thiab os. Tuaj txog puag tom no ces no hav zoov loj loj thiab kab noog quaj zom zaws mas kho siab kawg li os. Me kab kuv niam, me noog puj daum dab laug, me kab txhij txhua li na, quaj quaj kho kho siab kawg li os. Ntawm no ces twb txog ntawm hav nplej thiab na yom. Ces kuv coj nej nrog kuv mus saib nplej na, nej ho los caum caum kuv, nrog kuv mus saib kuv daim nplej thiab os. Nej ho ua siab ntev los caum caum kuv thiab na. No ces yog peb txoj kev peb khawb rau tsheb cav tuaj yom, dav ib mev xwb na, dav ib mev xwb. Es ib yam tias nws tuaj teb deb deb no ces deb deb kev tsheb ces no peb thiaj li khawb txoj kev no rau tsheb cav tuaj xwb na yom. No ces kuj yog peb txoj kev os, peb txoj kev ces cua hlob ces cov ntoo qhuav no vau los tsuam tag li thiab na. Txog kiag kuv daim nplej os, kuv cov nplej ces zoo li no xwb na. Sab kev sab xis tim no ces kuj yog Hmoob li xwb yom, tab sis sab maum tim no ces yog kuv li na. Cov no ces yog kuv cov nplej nplaum cog no nws tuaj tsis tshua zoo na yom, xyov yog tim cov noob nplej los cas nws tuaj tsis tshua zoo, nws tuaj tsawg tsawg xwb, nws tuaj ib tsob ib ob tug no xwb, nws tsis ntaus teb li na. Cov nplej nplaum ces zoo li no xwb. Ces peb mus puag nram no. Ub, ntoo vau los tsuam kev tag. Peb cov teb no mas deb deb kawg li os, txoj kev tuaj los tuaj nyuaj nyuaj tas zog thiab. Tuaj txog tej teb hav zoov loj loj no mas kho kho siab kawg li os. Kab noog quaj zom zaws, me kab nqos vias kab kuv niam quaj quaj, kho siab kawg li os. Nco nco tej laus puag thaum tej lub neej qub qub es nyob deb deb puag pem toj roob, tsis muaj fais fab taws, tsis muaj tsheb caij, mas kho siab kawg li. Cov nram no ces yog kuv cov nplej txua. Cov nplej txua ces muaj tej suam kuj zoo ib yam li no thiab na. Tej suam kuj zoo zoo li no thiab. Nplej twb pib ua plab os. Twb pib ua plab, nplej twb pib txhawv ces twb yuav rov qab hlais nplej ces twb yuav tag ib xyoos lawm thiab os. Yus ces ib xyoos laus zuj zus xwb na. Cua hlob hlob kawg li peb cov nplej no. Cua loj loj ces cua muab ntaus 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 ces cov nplej ces cia li feej tsawv rau sab, cua muab tshuab tshuab ntawd. Es ob hnub ntawm wb tuaj ces cov nplej tseem me ces cov nplooj khaub hlab tag, tab sis ob hnub no cov nplej pib txhav lawm. Cua hlob mas kho siab kawg li. Sab puag tim no ces yog sab pais tim Naj Poom, cov roob loj loj, lub roob pom qhov me me tiaj tiaj puag tid ces yog lawv lub roob Phaj Tsum laug los mus. Lub roob pom ob qho tiaj tiaj me me aiv puag sab nraud ces yog roob Phaj Tsum no. Kho kho siab os. Me kab me noog niam quaj ib tug niam quaj dhau ib tug, nyias niam quaj muaj nyias ib lub suab mas kho kho siab kawg li os. Tim no ces yog kuv lub tsev teb na, yog peb lub tsev teb. Tuaj txog tom no tab tom yog 9 moo ntawd, tuaj deb thiab, tuaj nyuag qhov deb tsawv thiab ces tuaj txog twb lig tsawv thiab. Puag tim tej no ces haj tseem yog hav zoov loj xwb na, tab sis ntawm peb ua no ces yog Hmoob tuaj tshav nyuj, Hmoob tuaj tshav nyuj no peb tuaj teb xwb. Cov nplej sab pem qaum kev no ces tsis zoo li os, lawv zoo li no xwb os. Twb tuaj deb deb los cov nplej tseem tsis zoo kiag li thiab. Cov sab nram qab ke no ces ib nyuag qhia zog me ntsis, ib nyuag zoo zog me ntsis, ho sab pem qaum kev ces tsis zoo kiag li. Puag nram no yog kuv lub tsev, kuv nce tuaj pem roob no, tuaj saib nplej saum roob no lawm. Nplej zoo kawg thiab os, muaj tej koog no ces kuj zoo kawg tab sis tej koog ces tsis zoo li na. Tuaj teb deb deb tas zog los nplej tseem tsis zoo thiab mas. Lawv chim siab tshaj li os. Li no txog nram kev no, yog tuaj teb deb no ces ntev ntev mam tuaj ib zaug xwb. Kaum tawm hnub os, ib hlis os tej ces mam tuaj ib zaug. Tuaj txog ces ntshe npua teb muab noj tag. Tom tej hav zoov loj no tseem muaj npua teb muaj tsiaj loj, muaj ub muaj no. Yog ob peb tsob ntawm lub hauv paus ntoo no mas zoo tiag tiag li os, mos tiag tiag li os. Lawv yog kuv cov nplej zoo no ntshe kuv muaj siab heev li os. Tiam sis cua hlob tas zog ces cov ntsis nplej ces yeej pua rawv no rau nrad yeej ntseg tsis tau na. Peb qhov no lawv twb muab loj tshav nyuj ib zaug lawm no, nws twb tsis tshua zoo heev na. Xyoo no Hmoob kuj tuaj coob kawg thiab os, deb deb kawg tab sis Hmoob kuj tuaj coob kawg thiab. Puag tim tej no, puag pem tej no puav leej yog teb nplej tas huv, los rau puag tim tej no puav leej yog tag. Tab sis tuaj deb deb los nplej twb tsis tshua zoo thiab, xyov puas laib nplej li os lawm. Tuaj txog kiag ntawm kuv lub tsev. Ua, leej twg tuaj pw peb lub tsev os, leej twg tuaj laij leej twg tuaj pw peb lub tsev. Luag muab kuv tej lauj kaub tais diav tej pam vov thau los pov pawg lug no xwb os. Lawv muab kuv tej taub dej tej lauj kaub tais diav thau pov pawg lug no xwb. Ua, yog lawv tsis tu cia mas kuv yeej npau taws li thiab ntag na. Tsaus tsaus ntuj ntag, hauv tsev no ces tsaus tsaus ntuj. Tam no kuv lub txee ub, cas cov Hmoob tuaj laij no muab kuv taub ntsuag qaub hlais noj tag, muab hlais no lawm. Kuv ua lab ib taub ntsuag qaub, ua lab peb taub ntsuag qaub cia tom teb no, cas cia muab kuv taub ntsuag qaub hlais no. Muab hlais no ces, muab hlais dim pa ces lwj tas na me. Ua, cov Hmoob no mas tsis paub cai kiag li tiag. Lawv tuaj muab kuv lub qhov cub no ua qha nqaij, xyov lawv tau nqaij dab tsi los coj los ua no qha. Lawv kab kuv niam quaj zaws kho siab kawg li os. Puag nram no ces yog Hmoob ob lub tsev na, Hmoob tuaj teb coob kawg li thiab os, kho siab tshaj plaws li na. Nej puas hnov kab kuv niam quaj, kab kuv niam quaj, kab nqos vias quaj, lub caij no ces yog kab kuv niam thiab kab nqos vias quaj na. Quaj quaj kho siab kawg li os. No ces kuv coj nej tuaj ncig ncig teb, ncig ncig kuv daim teb ua dog dig li no xwb os. Es peb mam li sib ntsib dua na, mam nyob zoo nej txhua leej txhua tus. zoo li no xwb, nplej tsis zoo kiag.